Auf jeden Fall brauch ich da noch en Stuhl, gell? Einen Thron für mich. Dann krön ich mich selber zum König. In meinem Größenwahn. Jetzt könnt ich aber erst einmal, pass auf, gehn mer mal um. Dann mal was anderes. Wobei, mir könnten da schnell e Rund graben, ha? Pass auf, e Rund graben. Denn ich möcht ja da en Ding haben, en Burggraben. Wart einmal. Ja, wie machen das da? Pass auf, unten weg, hat er mal gesagt. Ja, ich grab mich noch runter. Hinunter. Was haben wir da unten? En Holzblock. Oh. So schnell aus da. Nicht, dass die Kreaturen kommen. Ja, da müsste man theoretisch, ja, sag mal, drei, vier Blöcke runnergraben. Und dann noch Wasser reinschütten. Ja, Schwein, fehl am Platz. Ja, Burm, das mein ich wieder ewige Graberei. Sind wir schon drüben? Noch nicht, gell? Okay, Freunde, da sind wir schon mal. Pass auf. Da rum will ich die allerdings ein bissel grün lassen, gell? An der Burgmauer. Scheiße, da darf ich aber viel graben. Könnt ich aber, wart einmal, die Erdblöcke. Die könnt ich schnell wieder reindreschen. Das weiter zu. des da unten unter der Burg loss ich mal voll gehn. Vielleicht möcht ich mal in den Keller bauen. Oh, Scheiße. Ja gut. Werd mer provisorisch zumachen, gell? Die Feinheiten kommen hinterher. Das. Des müssen mer natürlich noch e bissel abstufen, dass es natürlich ausschaut. Schwein, aus der Bahn. Da bau ich. Ja, wie schaut's denn aus? Machst net, gell? Pass auf, im Schnellgang. Ach so. Keine Erde. Hab ich verzapft. Okay, Leit, jetzt mal zu, gell? Wie schaut's aus? Ja, ich würd mal sagen, da nehmen mer den Schwarz wieder her. Den Pigstone. Was haben mer da? Da is off. Wart einmal, im Verlies, da is e bissel finster. Net, dass mer sich da rinnerrennt, gell? Muss ja net sei. Oh, ja, ich seh schon. Da haben mer noch einige Mängel zu beheben, gell? Pass auf, jetzt wollt ich eigentlich zurück ins Lager. Ich glaub, ich muss e bissel ablohnen. Hallo Lager, ich hab da was mitgebracht. Ein Haufen Dreck. Ja, pass auf, der Puschel, da hab ich den schon wieder dabei. Yellow Concrete. Brauch ich erstmal nimmer. Wart einmal, Wasser. Meine Lampen. Meine brauch ich eh net. Schalter, ich weiß net. Brauchen mer noch Schalter? Heert awwer nix, oder? Ein Slappy. Wirf en do eini. Und der Teppich. Den wirf i do ufi. Pass uff, Platteldach. Eisentreppen. Braucht aa keiner. Eisenslabs. Werfen mer do in die. Dann hammer zumindest widder e bissel Platz geben im Inventar. Pass uff, jetzt wollt i eigentlich was craften. Und zwar gibt's do was, damit ma Tiere craften kann. Was des? Nix, oder? En Sensor. LED. Scheiße, wo war des? Mine. Adventure Gate. Picture Frame. Ja, was do drum war's denn? Der Healing Beacon. Ja, ich schätz mal, der heilt mich, oder? Scheiße, ich weiß des Drum nimmer. Da war irgendein Drum dabei. Damit konnt dann Tiere craften. Ja gut, ich weiß nimmer. Sensor. Oder Beacon. Numberpad. Teleporter. Der Mob-Spawner. Ah, wart einmal. Des mol was, oder? Kann des sei? Dafür muss ich erst mal eine LED craften. Ja gut, kann ich mir leisten. Mit LEDs werden wir sowieso noch bauen. Pass auf, Glos. LEDs. Ja, mache mer e paar. Mache mer 50. Dann hab ich zumindest schon mal was auf Lager, gell? Schot bestimmt nix. Und dann brauch ich jetzt die Drum, gell? Wo is die immer? Arcsine. Ein Display. Geil. Könnt man eigentlich mal ausprobieren, oder? Tät ich sagen. Arcstone. Pass auf, Knochen. Hammer, oder? Dann brauch ich Eisenslabs. Und Arcstone. Pass auf.